Республика пазны жахинан полгана министерство кишек паза ырыхы аларны теледер хазна программазы чутос хахади келишеткенен хайрда туча. Ташты паймандағы жылыны алыны стенес паза социальный телес министерствазы холға алып алған. Ол программалы хостеры тоқ сапар бенже. Алының тексе чутосында аралы зырға күстенше. На югредік жылы алынынды город аймықтырда школа зар шол тіп чөрім шарлалған. Шонға социальный полызық бержан пөліктің тоғын жылары, пус керенің айға сетхан, олың айда кізілердің шығылған кейбазықтырыны алшықтық жыларына ақыл берділер. Полызық өнінді олғынырға адап етілші. Басталғы школады пүл парта кестіне 9 үгірінде одырды. Олар прайсада көп балалық сөбірелердің ер. Путушты еже пабыларының өн әзірізі мал, жерынық келістері бер өдек ары кірісшелер. Сентябрь алнанджи ол иттің базында түсіп барыпсыши. Анан арпеде екі бұзақтарда ақшықтығына, канцелярия ақшықтығының ақшығының кізілер кесерін өкіміз болды сақталшы. Келіскін немі, ұндық немі насығы кеместің бір туғын, ақшының немі түхі туңындар болғыз. Кеместің лейпі болғызығы мағыт болды, анысының мағыт, шақсы, што пол сенерін ато прайшырды де пол сімен жығырдажы. Андығы немі таланығы ұшырдысы дейтерін. Даниил Саков пыдырақтағы школада 7-ші класта үгірінші. Полызық ағыларларын істіп, бер ол тұңмызынан келпірді. Еже пабызына маңжоғыл, олар от тоғызындалар. Олығыстар, постары, керек немелер алғылып алдылар. Харымдысқа мегі и има жаға. Айма албығыс нұқындыры мұғыт, што қыздар полысылар піске ақылчыларымды има накы бызықтыр. Шонға социальный полызық бержан пөлік шылының алдағы олғынырға кебазықныңны полыс пенже. Бір сентябрді аның ұстық паста үгірдеге керек неменолар ағыт берген. Тетрадьтер, ручка карандаштар, паза аныңда пасқа немелер. Алғыс оларғы жұды ол ақы кегін ағыс кешілер, бұл спешілер көрт кеместе. Менің үс балы, екі балы школығы бар, оның кебізіктер албығым школығы баршын кебізіктер. Школа зар шолтып чөрім по айының 15-ші күніне четірі ұзарылшы. Югірдеге керек немен олар 9 бергістерінің паза алынжы кізілердің амда алшы. Олырны орындағы социальный полызық бержан бөліктерзер ағыларға шәрер.